Вай пайхамара аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Джабир ибн Ӏабдиллахьас дийцинчу хьадисехь, Бухарис далийна ду-кх иза: «أعطيت خمسا», аьлла-кх вай пайхамара, Делера салам-маршалла хилла цунна, АллахӀ Дала пхиъ хӀума делла-кх суна, «لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي», соьл хьалха дӀабахана болу пайхамаршна цхьанне делла доцуш долу пхи хӀума делла-кх суна. «نصرت بالرعب مسيرة شهر», суна а, мостагӀашна а юкъахь баттахь некъ балал меттиг хилча, царна кхерам балар бахьана долуш, царна кхерам тасарца толам боккху ас, и толам баккхар делла-кх суна АллахӀ Дала. «وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا», хӀара дерриге латта делла-кх суна АллахӀ Дала, миччахьа дӀа а хӀоьттина ламаз дан мегаш цӀена, хи доцучу хенахь шеца цӀано ян а мегаш, цӀена долуш хӀара латта а делла суна. «فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل», муьлхха а сан умматех волуш волу къонах цӀеначу латтехь миччанхьа дӀа а хӀоьттина, шен ламаз хан тӀехӀоьттича, ламаз дойла цо, аьлла-кх вай пайхамара. «وأحلت لي الغنائم», трофейш, мостагӀашкара хьаяьхна хӀонзанаш хьанал йина суна, «ولم تحل لأحد قبلي», соьл хьалха цхьанне а хьанал йина а йоцуш йолу. «وأعطيت الشفاعة», кхана догӀу долчу къематдийнахь шафаӀат дар делла суна. «وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة». АллахӀ Дала мел ваийтина пайхамар вара-кх къаьсттина шен къоман ваийтуш, амма со дерриге а адаме ваийтина ву-кх, аьлла-кх вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.